Jadi engka paddissengeng melo elekki wenni. Apa biasa pura tane gurutta, kaka. Engka gari pake-pake, Puang. Nah, malampe-lampe wita umuru'e. Ternyata, iya ko meloki malampe umurutta, makkeda gurutta, aga paburana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, buah salak, yang jawab salam belum kompak. Saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam saya, saya doakan panjang umurnya. Yang jawab salam saya, saya doakan banyak rezekinya. Yang jawab salam saya, saya doakan lunas hutangnya. Wah, iyaro maloppo aminna berarti mega ladde inrenna. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alal mauta rahatan lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Insyaallah, de' tu kumalampe. Jadi, prinsipnya, taroni maponco, iya ko tama manemui, daripada malampe, tapi tama sitangngai. Ayo tasalah paham, Pak. Ceramah mi he. Alena almarhum gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Pak, mettaka sibawa biasa ko Kaballangang. Iyaro umuruna gurutta itu 96. 96 tahun. Alena gurutta Muhammad Abdul Pabajah itu umurnya 94. 94 tahun. Iya ko gurutta Imam Lapeo, Polewali, Polmas, itu 114. Iya. Dan rata-rata itu ternyata ulama-ulama di Jawa itu rata-rata panjang umurnya. Jadi, engka paddissengeng melo elekki wenni. Apa biasa pura tane gurutta, kaka. Engka gari pake-pake, Puang. Nah, malampe-lampe wita umuru'e. Ternyata, iya ko meloki malampe umurutta, makkeda gurutta, aga paburana? Mandi sebelum subuh. Engkana mateni bapak esa cakke, Pak. Idi ha, ko meki malampe umurutta. Ko maponco-ponco umurutta aja tecemme. Jadi kalau mau panjang umur, ternyata mandi sebelum subuh. Karena mappikkiri. Tapi ternyata tidak mandi saja. Jadi engka doana. Saya kira ini yang penting. Jadi sebelum mandi, bacaki dulu ini doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun. Engka ga mapala? Ai. Masessa memang ko tolobe. Ye, matu pi engkamu Pak Ustaz e. Matu pi Ustaz e mukirki. Dan ternyata Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Engka haddese'na maka ponco, tapi kita buktikan ini malam, makkada tongeng gai haddese'na Nabitta. Aga naseng Nabitta, "Isnani yakrahu libni Adam." Engka dua maladde nacacca tauwe. Kita buktikan makkada tacacca gai dua. Yang pertama, aga maladde nacacca tauwe naseng Nabitta, qillatil mal. Aga seng qillatil mal, cedde waramparang. Iya ko bahasa Inggrisna kasiasi. Ya, kasiasi to bahasa Inggrisna. Sekarang coba kita buktikan. Angkat tanganta, siapa yang mau miskin? Itu degaga melo. Berarti cocok naseng Nabitta. Yang pertama itu yang tidak nasuka orang miskin. Pada seandainya engka matti onna kada saya, Pak Ustaz, terpaksa welekki doana. Jadi ada doa kalau mau ki cepat miskin. Siapa tahu meloki. Macinna ki, ukira tokki. Engka ga pale sasta melo kasiasi. Tidak lain ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu Nabitta engka metto paddoangenna. Ya, aga paddoangenna Nabitta, oke Nabitta, "Allahumma ahyini miskinan." E Puang, patuoka ri gawangkaku kasiasi. Coba gare, "Wa amitni miskinan," e Puang, pamateka ri gawangkaku kasiasi. "Wahsyur fi yaumil qiyamati fi zumratil masakin," e Puang, yako mateka matu pasipulung manekka sibawa tau kasiasi. Coba gare, doana Nabitta ro. Dega melo mala di. Magana Nabitta millau kasiasi. Dijelaskan dalam kitab Riyadus Shalihin. Makkeda kitta ero, jarak antara orang miskin dengan orang kaya masuk surga itu 500 tahun. Jadi 500 tahun tama manenni tu kasiasi suruga. Engka mupi to sugi saliweng. Magi na masitta to kasiasi tama suruga. Degaga paressa. Angkanna meli paressa. Magi na metta to kasiasie. Apa nappa maneng paressa pole kegi otoe. Pole kegi bolae. Mai na makanja ladde. Jadi ternyata yako meloki masitta tama suruga, itu tu kena kasiasiki. Yako meloki masitta tama suruga, kasiasiki. Nah. Tapi meloki ga sogi. Yako meloki sogi, engka to doana. Tapi ini menurut gurutta, dibaca tujuh kali. Tujuh kali kalau sudah salat maghrib, tujuh kali juga sudah salat subuh. Bacana ero sikri makkedai, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Fattah, Ya Razzaq, Ya Gani, Ya Mughni. Tong, kamapalai. Jadi, akkepitu ibaca, ko puraki massempajang magaribi, akkepitu to ibaca, ko puraki massempajang subuh. Tapi jangan pernah ada kosong. Bettuanna ero setiap subuh. Ai, ko de' napaseddi peko gini. Jadi, insya Allah, pasti sogiki. Yang penting mega dita. Iya toh? Nah, tapi insya Allah, artinya saya pribadi, lo amalakang agaga. Dan alhamdulillah, de' to nengka na de'. Selalu ada berkah, cocok nasengi. Jadi berkah. Jadi tabaca nih. Jadi ini yang pertama, yang paling tidak disukai manusia, kata Nabi, adalah miskin. Yang kedua, aga maladde nacacca tu naseng Nabitta, al-mautu. Kematian. Coba gare, engka ga melo mate, takkani limatta. Pasti de' ta melo mate. Berarti cocok naseng Nabitta. Yang kedua, yang paling natakuti manusia itu adalah mati. Magi de' ta melo mate, na mate maneng mukki. Persoalanna pertama, masiriki siruntu Puang Allah Ta'ala. Magi apa? De' ta yakin makkeda mega muga ji modalakku. Iya ta? Kan modal mi sebenarnya, ko mega mu modala. Itu tu perlu itu. Tapi ko mega mu modala, insya Allah aman. Nah, makanya engka biasa, Pura te mattasia lisuni bolana. Sana lettu bolana, napallempu lekke'na. De'pa narapa matanna, pallempu lekke kasi. Engka tamu. "Assalamualaikum." Wah, masih lagi. "Waalaikumsalam." "Niga tu? Tengnga benni he." Makkeda tamunna, "Iya." "Cocok ni, iya niga?" Naseng, "Iya." "Oke. Niga semmu?" Makkeda tamu, "Tabe, degaga sekku iya." He, kira-kira aga tapigau? Engka tamu te teneseng degaga senna. Macca punna bola, iya ko degaga semmu mega makkutana. Tauko ga atau tania? He, to makanja pakkutana, tauko atau tania? Makkeda tamunna, "Tabe, tania ka tau." Beh, pantasa degaga senna, pa tania metto pale tau. Makkeda si punna bola, iya ko tania ko tau aga ko? Makkeda tamunna, "Malaika ka." He. Makkeda punna, "Mega tu malaika?" "10." "Malaika aga ki?" Makkeda tamunna, "Tabe, malaika maut ka." Kira-kira matu pi dilisu bolata. Nangka makkeda niga tu malaika maut, aga tapodangi? Bahaya, were nasuro lisu, salisu ko. Iya ko iya de. Siapa tahu iya matu lisu ka, matinro ko tapangka kada niga tu malaika maut, de suro lisu. Makkeda ka bali bolaina. Macoco umuruna. Siapa yang more, ala bawang itu. Artinya contoh, begitu tidak mauta kita mati. Makkeda punna bola, aga ja kattama malaika maut? Makkeda malaika maut, manangka mansako makkutu-makkutanai? Nasiddimi jamakku iya. Iya. Berarti ko engka ka makkoe, berarti nadapi wettummu. Wah, makkeda punna bola, bah, wettukku pale sa iya. Iya ko de mateppa, taroni. Nasaba itu malaikae, malaikal maut, iya ko loi bolata, musti engka natiwi. Aga natiwi, bo. Itu buku dari Allah. Iyaro bona malaikal maut engka maneng koro daftar nama orang. Jadi berdasarkan iyaro, berurut. Jadi napitanni malaika tette garebo e, niga aseng yase. Nita punna bola, ba, cocok, asakku tonga, iye. Iya tonganna pale. Makanya kasi punna bola, Pak, macca biasa tu nawa sikola. Aga napodangi malaikal maut, sa malaika. Degi jana wedding roba ya gaga. Makanya malaika, wedding na wedding. Iye ketentuan pole Puang Allah Taala iye. Pokokna asemmu yase sedia bawang je. Tarimani. Makkeda, degi jana wedding kasi tambai. Nasadde, narapini. Makkeda punna bola, pakkoi pale malaika. Dega na wedding kasi, tapalampe kasi jolo cinnaku pale, nappa katala. Makkeda aga si cinnamu? Nasammi ka jolo manre baronggo. Allah, napoji ladda baronggo. Engka muga baronggo koe. Dia padahal tabukka jadi sekadar gala contoh. Makkeda malaika, tamani pale, tapi aja na mega. Siddina, panrasa katu mataja ku mega manre. Nasa iye. Tama da puranna mala baronggo, jala pikiranna. Aga pikiranna sa? Melo bura kopi malaika. Neburangi kopi. Jadi kopinna naterri obat tidur. Toh? Ringking wettunna massikola je. Makanja sisa pikiranna kada melo ka ko matinro malaika. Engka meto nafikiriki. Sena lettu kada malaika, makanja kapa ko makkue? Iya manre baronggo ini mau kopi. Makkeda malaikal maut, wah, cocoknya Pak, to madekka-dekka je. Nala kopinna malaika ninung. De naissengi kada engka obat tidur. Kapaburana. Makkomoro pura ninung, cakkado-kado. De namita cakkado, matinro malaika e. Wettunna matinro malaika e, nala boe. Aga nagorengi, nasussu asenna. Kan makkada karingki wettunna massikola. Jadi nasussu asenna. Tapi maccamu kasi, noki mupema. Kege noki, paling di bawah. Macca ta? Jadi nasussu asenna yase, napano-pano noki. Berarti berdasarkan catatan, alena terakhir mate. Magi nasaba asenna yawa. Sekalinna talinga malaika e, kada, "Weh, makanja ladde seddi kopimu, kopi tataro kapang. Matinro ka mutaro." Asannala deceng pinungakka kopi. Gara-gara mupinungakka kopi, aja lalo maccarita ko bali bolae. Aja lalo podangi sikampommu. Iko tomi tu pakkua. Gara-gara kopi e, welekko bonus. Makkedani punna bola, "Aga bonusku, malaika?" Naseng, "Iya wenni meka maccabu nyawa, de' ku mappamula yase." Mappamula aga ki, mappamula yawa ka. Magani. Iyanatu naseng Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko puluni ajjalenna siddi tau, tidak bisa lagi maju, tidak bisa lagi mundur. Memang ajal begitu. Makanya saya mau sampaikan ini malam, tabe. Mudah-mudahan itu gak tersinggung. Di kapan singgung kowe ga? Ada. Oh, tabe. Ayo tersinggung, mate memang, ayo tersinggung. Pak, makkeda ka itu pensiungnge. Ya? Itu pensiungnge, pada sisi to mate. Jadi, ya ko pensiun ki hati-hati ki, Pak. Mappada ki to mate. Ki monro padana, pertama saya tanya ki, iya tu pensiungnge, tama mupi ga makkantoro? Magani na tama kantoro? Pensiun itu. Jadi, pada mutu itu to matewe, almarhumah Nurlia pensiun. Aga bentuk ada pensiun? Aja na mulisu, Pak, pensiun no. De' no dilisu to, pensiun ni. Apa seandainya almarhumah Nurlia engka makkokkoe? Tabe, wedding parami. Apa kalari? Pada-pada mungkin tu. Seandainya. Tapi karena sudah pensiun, berarti tidak boleh mi pulang. Itu satu. Yang kedua, pertanyaan saya, ya ku pensiun itu, jala mupa ga gajinna? Jala. Ada gaji pensiun tuh? Jala. Apa artinya? Almarhumah sudah pensiun, tapi jala mupa appalanna. Kegi monro pajalang appalanna? Tadi alhamdulillah. Aga jamonna mattahlili ni tauwe, mabbaca kulhuwa ni tauwe. Jadi sekarang ini almarhumah, seandainya rita micawai kasi. Weh, syukurlah ada ka mate. Weh, makanja mana keluargaku, makanja mana si kampungku, kemana kasi kiring ka gaga. Apa biasa baru-baru, pole ka mattasia ku aga sana Salimbongan, Bakaru. Iyaro puraku mattasia, manengka anak terri, anak muda. Weh, masilekka, mai na terri. Engka ka sala ceramah iya. Jadi pura ka lona mande pa ka, mage muterri na, anu Ustaz, ceramah. Maka, mage ceramah, makkeda ki onnang, oh, engka dakku natikka, makkeda memang ka tu ku macceramah, makkeda ka, de na gaga pada upe'na tomatoa, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, na engka anak nasalai, na maccamu mangaji. Lo sambungi, de tona gaga pada cilakana tomatoa mate. Tapi engka anak nasalai, tapi de nisseng mangaji. Makkeda ka, kegi sala ceramaina. Nasa deji nasala, Pak Ustaz. Mage pale nasa, iya nakenna. Tabe, Pak Ustaz, ini almarhum bapakku, iya anak ka. Tapi jujur ka nasa, de bisa mangaji. Iya rupa terri ka, Pak, nakenna ladda ka ceramah. Aku pigau, Pak Ustaz, nambokku kasi. Tapi de bisa mangaji. Iri alotanga, alotanga, ko wite loppomu na. Mana kada bisa mangaji? Makkeda pekko je carana, Pak Ustaz, biccu mupa ka almarhum iye tomatoakku nakiri nakada, "Elo na maccio ko moremu." Kega memeng ya moremu, okko Malaysia. Jadi posompo ka iya, Pak Ustaz. Apa mula ka beccu lolo ko Malaysia? Okko ma alai monro. Jadi de nangko siruntu sai buku Iqra. Makkeda ka de bisa mangaji sadde. Makkeda ka, jaji, dega muapala? Sai, dega aga, Pak Ustaz. Manangko tane makkeda, dega muapalai Al-Fatihah? Ai, de, napano wangkalinga. Makkeda ka, iya ko alhamdu. Wih, wapalamu itu. Jadi, malasa tu, ha? Deni sepasileng ke Al-Fatihah, ke alhamdu. Aga lo podangi ka, kowe, nale deceng na, nale deceng mutter yang ketu hikmana. Magi nasaba engka anak muda pada-pada sisa kona. Lokko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, mate kasi ambo'ku, aga kasi pigau iya sebagai anak?" Makkeda Nabitta, tellu. Jadi itu idi anak e. Ada anaknya almarhumah, Pak Ustaz? Nah, jadi itu idi anak e, tellu kewajibatta untuk tomatoatta. Ya, tuo togi, mate togi, tette iya tellu. Yang pertama, aga jawabanna Nabitta, makkeda qiraatul Quran. Jadi kewajiban anak pertama kepada orang tuanya adalah membacakan Al-Quran. Namo tuo, apalagi biasa tu na Ramalang. Ko de nulle mangaji tomatoatta, idi tu natambarengngi Quran. Tania engka bawang apalanna. Jadi anak yang baik adalah yang selalu membacakan Al-Quran. Apalagi makkokkoe tabe taddampengika. Baik. Masolang tongeng je makkokkoe anana'e. Itu idi tomatoa riolo, ya ko engka pota marioki. Iya makkokkoe tomatoa ko engka pona, messa nyawana. Magai, deni bati-bati. Aga minang jama pota ko engka lo bolata. HP, iya tu. Ini maccarama kampung ko mau HP. Artinya, masolang memang ni. Jadi, tellu solangi ki makkokkoe. Anakta aga solangi? Game online. Bapak-bapak aga solangi bapak-bapak e? Judi online. Ibu-ibu aga solangi ibu-ibu makkokkoe? COD. Masolang memang ni. Tuh, jujur ki gare. Kega marepe takatenni? Akorang atau HP? Itu, apa mana ki makkada HP? Jadi masolang memang ni. Padahal sebenarnya itu Al-Quran adalah dialog langsung dengan Allah. Pada mutu idi, ya ko tuli maccurita ki sibawa Pak Bupati, makanja-kanja tu perasangnge, berarti napuji ka Pak Bupati. Apa tuli minewa maccurita? Makko mutu tu Puang Allah Ta'ala. Jadi kalau orang mengaji, berarti bicara dengan Allah. Jadi sering-sering baca Al-Quran, berarti dia sering-sering bicara dengan Allah. Berarti maladde ki napoji Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko engka anakta makkapala Quran, baik pamase Puang itu. Syukur ladde ki ko engka anakta, apalagi natamai ri Quran. Apa itu nanai ko napale Qurangnge, 10 keluargana najamin tama suruga. Termasuk ibu dan bapaknya pertama. Iyaro kanjana tomatoa, ko engka anakna makkapala Quran. Tapi engka biasa tellu anak pesantren, tengnga benni lo bolana Pak Kiai. "Assalamualaikum, Pak Kiai." "Waalaikumsalam. Kenapa, Nak? Tengah malam kau datang di rumah?" Maka dikasih santri, "Anu, Pak Kiai, tidak bisa ki tidur di kalau malam ya." Maka di Pak Kiai, "Aja nami kamu apa lah? Taccedde na. Santai muko, Nak." "Ai, bukan begitu, Pak Kiai." "Apa pale?" "Nasang anu, tidak bisa ki tidur, Bapak. Cantik sekali anakta." Oh, engka anak Pak Kiai cewek. Jadi, tellu, Pak, anak santri, kasi dulu matinro, Pak. Kunita anak Pak Kiai, tidak pikiri ke kuni. Maka di Pak Kiai, "Mata ko tu na, Pak. Siddi mi anakku cewek, na tellu ko engka. Pasti mapuji maneng ko tellu." Macca tu ji Pak Kiai. Maka dikasih, "Iye, mapuji maneng ki Pak Kiai." "Pekko carana, na siddi mi anakku na tellu ko?" Maka dikasih tellu e, "Tes muki je Pak Kiai. Kiai kita puji." Wah, maka dia, "Ko pale-pale, ko meloki tes." Natani santri pertama, "Iko, Nak, niga asemmu?" Maka dia, "Asekku ya Pak Kiai Muhammad Anas." Maka dia Pak Kiai, "Oh iya, tes kamu hafal surah An-Nas." Micawa-cawa, Pak, maponco mi. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Ya santri kedua tini-tinai, tenre. Kada, "Mai mutenre. Niga memang asemmu?" Niga asenna? Muhammad Tariq. Jadi maka dia Pak Kiai, hafal surah Tariq. Malampe tu, wassamai wat tariq, wa ma adraka wat. Sekalina santri ketiga, "Iko, Nak, niga asemmu?" Puna teme alena. Maka dia Pak Kiai, "Manengka je utane bisa muteme?" Niga memang kasi asenna? Ternyata asenna Muhammad Imran. Tuh, surah Al Imran, 300 lebih ayat. Terpaksa mate makkada Pak Kiai, "Namaku saya Muhammad Imran." Tapi ko nolli ka anggotae makkada mi kulhu. Artinya melo tu salama. Toh, kulhu pada dibaca onaro. Jadi ini yang pertama, kewajiban anak adalah membacakan Al-Quran kepada orang tuanya. Yang kedua, kata Nabi, awid doa, mendoakan orang tua. Itu Puang Allah Ta'ala engka dalam Quran yang nataro surah Al-Isra. Ini doa wajib dibaca. Tapala mana mukapang? Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu doa wajib betul bagi anak. Minimal lima kali sesudah salat lima waktu. Kita baca itu untuk orang tua kita. Pada ini melo pasiangka, tomatoatta ko melo ki idi, melo pasiangka, tidak bisa. Jauh sekali pengorbanannya. Makanya kita wajib doakan. Maka dikasih renana ya cara ko bakar, maka pikir caranya ya bos, doa apa itu? Napa nawang kalinga? Makkedaka, iya pale ko de misseng mangaji, de to mapale ro doana, Nak. Apa yang doa? Makkuane. Tolli Pu Imang, suro lo bolae. Mappasedia no baki. Suroni Pu Imang mabbaca doa. Ya, aman no to. Tapi mengerti ko. Ya, ko mulli Pu Imang. Pakanjaki servisna. Iya to? Apa itu idi biasa to je, payaka biasa to ko yole baca doa. Engka metto punna bola. Lettuki natala baki e. Irissenni, makkeda siaga mpollo. Magi nataro ke yawana konyonge. Jadi biasa itanga kare 10 menjadi sebbu e. Madodo-dodo baca e. Apa irisseng kada 10 sebbu. Artinya, makanja toro ko seperti naja-najai. Iya ta? Apalagi ko doi cella, alhamdulillah. Iya. Ya, minimal. Jadi, ya, upuratte ko Pare-Pare. Harus doi cella, ko engka Pu Imang kasi mabbaca doa. Apa engka biasa Pu Imang matangi mabbaca naterri. Makkeda punna bolae, mai taterri Pu Imang. Nasa, tania iya terri. Idi je tania iya. Niga pole terri kada to matemu je terri. Magi na terri. Nasa, messeni wala miti. Apa siaga mi sidekkamu, 10 mi sebbu. Jadi mito benena, na purana bapakna, sa, "Hei, bapakna." Hei, terri Pu Imang, sellei. Alhamdulillah, isellei ni di 100. Weh, tappa micawa Pu Imang. Makkeda punna bolae, micawa ni jitu Pu Imang e. Nasa tania micawa. Ni apa le micawa? Nasa to matemu. Makkeda Pu Imang, bennengi mutambai mupi siddi doi cella, lupo-lupo to matemu. Jadi silakan berdoa. Jadi biasa to lo makkoe, masukku ya, ko tatelpongi Pu Imang. Aja makkeda, "Assalamualaikum Pu Imang, upurunni lo bolae mabbaca doang." Tatiti ni, ya ko iya salah ero. Tambai. Tabe Pu Imang, upurunni lo bolae mabbaca doang, meka makkutana, aga tapoji tanre. Iya to? Ka iyaro lise'na bakie niga manre ro. Tania to matewe. Iya salah paki biasa naseng to matewe. Jaji aga naparibaki, sokko keddo. Imattoa, sippo topa. Cocok ga? Makanya ditanya, aga tapoji? Biasa to engka mappasedia, napassedia engka kopi, makkaka, de apa ju inung kopi, temi nasa, mawata posa, sapa to mate kopi, napoji. Makkaka, bawani pale kopi e, mupinung iko. Iya, iya, baca tawaku. Aga tawana to matewe? Parluang. Betul, apa yang kita doakan itu yang sampai. Jadi makkumiro. Makanya itu yang kedua. Jadi doa. Yang ketiga, yang terakhir, Pak, mabela bolaku ya. Awis sadaqah. Jadi kewajiban anak kepada orang tua yang ketiga adalah bersedekah. Pak, biasa tu na ramalang, de, mudah-mudahan tania toi ko kampung. Engka wita iya. Megangi to mate, mattarawi na to tuo. Tapahamu kira-kira? To, megangi to mate, lala mattarawi. Magai, oh, tuna iteppu makkada almarhum, almarhumah. Engka 20 almarhum, almarhumah iteppu, siagi mattarawi, lima mi. Jadi megangi to mate, lala. Nah, itu tuh, tak ada poin ka. Ka begitu maksudnya, tapi memang kita harus bersedekah. Biasa tangkalinga caritanna dua sebbu siba siratu e. Makkeda kasi siratu e, "Oh, dua sebbu, maja tappamu iko. Bonyo-bonyo ko jettu e. Okko mupasa e mega. Coba garidi siratu e. Keki monro, okko ki molle mega. Keki monro, okko ki bangnge. Tete garidi siratu e. Tuli makanja la anutta idi, mallempuki, tuli mattoki. Iko bonyokko." Makkeda kasi dua sebbu e, "Oh, siratu, aja muji maborro ladde. Iye, tongekka iya kasi bonyo, tong iya maja tappaku, tapi engka ukalangakko siratu." Makkeda siratu e, "Aga mukalangakka, degaga?" Naseng, "Engka." "Aga mukalangakka?" Naseng, "Degaga ko iko ko masigi." Tabe, iyaro micawae berarti pelakunna tu. To, yang mana naro pertama dua sebbu? To, dega nakoro. Makanya. Jadi, itu sedekah paling penting memang. Terakhir. Saya pernah takziah di Polmas. Ternyata iyaro yang meninggal dokter, malolomu bakasi. Jadi bapaknya juga dokter. Inaro kasi ambona teri ladda. Tapi kan tugasku kasih sabbaraki, Dok, apa namo tu dokter mate to. To? Makkeda itanya je ro Pak Ustaz. Iya anakku nasa Pak Ustaz e. Baru-baru kasi engka pengumumanna. Lulus PNS. Tamami WC we, maja na sedih mabuang selesai. Maka kabai sabbaraki, Dok, apa makkamana to. Artinya, tarima mani bawang apa pitotoronna Puang Allah Ta'ala. Makkedani, aja muji tasalah Pak Ustaz, dokter katia tapi tanya ke dokter tahu. Oh, dokter aga ki pale? Makkeda dokter hewan ka. Oh, dokter hewan. Iye. Ah, di sini terakhir. Natanai ka Pak Ustaz meka makkutana. Tonga ga ero ilalenna Korangnge, ada binatang Allah abadikan menjadi nama surah. Wah, kakana de catatanai kadok. Lisu padissengeng. Engka. Ada lima binatang Allah sebut dalam Al-Quran dan itu dijadikan nama surah. Al-Baqarah, toh, sapi. Al-Fil, gajah. Al-Ankabut, laba-laba. An-Nahl, lebah. An-Namal, semut. Jadi lima binatang itu memang Allah abadikan. Ah, iya nih, napulakkai. Engka to ilmu nalekka dokter e. Makkeda puraki seminar, Pak Ustaz. Seluruh dokter hewan di Indonesia kita gabung di Bogor. Itu seminar judulnya apa? Binatang apa yang paling panjang umurnya? Jadi dokter ini seluruh Indonesia teliti itu. Kira-kira aga jero olokolo malampe ladde umuruna. Ternyata di antara lima yang disebut Allah ada. Binatang apa yang paling panjang umurnya? An-namal. Bere-bere. Toh, itu kada bere-bere itu. Malampe umuruna tu. Padahal makkeda dokter e, hasil penelitian itu bere-bere we, de nengka matinro. Lettu ele, jokka matteru. Tapi panjang umurnya. Makkeda dokter e, itu mitu namate bere-bere, ko muracungi. Atau mulejja kasi biccui. Tapi ko muleppessangi, panjang umurnya itu, tidak mati. Ah, sekarang pertanyaannya. Magai namalampe umuruna bere-bere? Jadi kita sebenarnya kalau mau ki panjang umur, ta contoh ki semu. Apa pertama? Tabe gare, ya ko siruntu bere-bere, aga napigau? Cipika-cipiki. Jadi ko meloki malampe umurutta, ya ko siruntuki, cipika-cipiki toki. Tuh, pipi kanan, pipi kiri. Tapi tabe, itu semut tidak ada tangannya. Makanya cipika-cipiki pakai pipi. Jadi kita kalau mau panjang umurta, tidak perlu cipika-cipiki. Salaman pakai tangan. Tabe, saya ini masih kepala sekolah, tabe. Angkana 10 ji tau kepala sekolah, melonya sama apa aja. Ada api ni waktuku, tapi kan de pernah melo yasangi. Artinya apa? Pengalaman saya kepala sekolah, engka guruku lo wita pole Jawa, Jawa Tengah. De nangka witai saki. Jaji ri akhiraka manangka ji guruku de nangka malasa. Ya sesa, biasa minta izin saki. De nangka malasa. Tapi ini tomi guru selalu kumarai. Maga wiceri. Apa tuli taralama tama mappaguru. Pekko carana guru. Tapi iya ko maraji, maraji. Iya 6.30 lettu sekolah, alena 6.30 engka mani. Tapi makuttu tama, tuli terlambat tama Pak Guru. Makanya saya marahi, kenapa kita terlambat? Roba-roba itu sipamu, Ustaz. Maka dikasih ro guruku, tabe Pak Kepala Sekolah. Namo musuro karoba, de ulle robai. Tarona terlambat je. Maka memang ini kasih terlambat. Ternyata, aga napigau. Setiap lettu sikolangnge, ya ko engka si anak guru, alena loi. Assalamualaikum. Engka si pole, naloi si, assalamualaikum. Makanya metta tama Pak Guru, Pak, yang ngurus, assalamualaikum, assalamualaikum. Sininna na guru runtu, assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi maka de ulle roba ero, Pak Kepala Sekolah. Pak, tuli melo kaya makkoro, aga buttinna? Oh, makkadaka, iyana tu kapang, de nako malasa, makkada iya mi paburaku, de nako inu pabura. Jadi ternyata kalau mau kita tidak sakit, salaman ki, assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi terpaksa iya, macio to nakasi. Utaja nena guruku pentu. Wangkani, assalamualaikum nak. Assalamualaikum. Be, alhamdulillah. De to nako malasa. Jadi, tepa biasa ni, assalamualaikum. Yang kedua, magi na malampe umuruna bere-bere. Coba bere-bere, kasi jokka tappa engka aju. De nulle tu. Nulle anggotana. Anggota, balikka he. Aju he. Namo pekkogi loppona aju napakedo tu. Maga nasaba gotong royong massiddi. Jaji ciri itu, ya ko Jumai nakkada Pak RW, Pak RT, besok kerja bakti. Nangka matinro ko bolana. Ah, itu ciri-ciri, tu maponco umur itu. Iko miki malampe umuruta, gotong royong. Saling bantu suka itu rahasia. Yang terakhir, yang ketiga, kenapa panjang umurnya semut? Utaneki, aga napoji nanre bere-bere? Golla to? Itanai toki, engka ga bere-bere nakenna penyakit gula? Selalu makan gula, tapi de nakenna penyakit gula. Magi nakkoro? Apa jawabannya? Ternyata semut, taperhatingi gare. Iya ko runtu golla, engka ga taruntu. Iya ko sebere-bere runtu golla, sialelena manre golla. Nolli anggotana. Itu kanjana bere-bere. Iya ko jama-jama, nolli anggotana. Manre, nolli toi. Iya apa idi? Tabe. Iya ko jama-jama nolliki. Iya ko manre, de napoi. Makanya rahasia terakhir, kalau mau panjang umur, niga yang suka matraktir. Ah, jadi ko engka makkoe napoji matraktir, insya Allah ciri-ciri orang panjang umurnya itu. Jadi, iya ko parellu tala to nomoroku dah. Iya ko matraktir, tette potokka. Artinya, sering-sering sedekah. Jadi, kalau orang sering sedekah, insya Allah dipanjangkan umurnya oleh Allah. Saya kira demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya akhiri dengan fallahu khairun hafizan, minallahil musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu yad'u ila daris salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.